Tuni-in ah a zahtak huai hiah i mai-a tu teng le hih lama tu teng khempeuh mai-ah tina dotna tawh kisai in ah thugen theih nang hun pha ka ngah manin angtang ing. Dena siateng gen pawlkhat pen ei teng vaihawm theih lo a mi. Dena Saibuat tawh kisai laigelhte bang peuhmah pen i Kawlgamah tua buai zawh a te utut kigelh in bangmah kici lo le lai ve. Kikin lo. Biakna i Saibuat suante nangawn Manglai Zolai kihel thei lo ding cia kumpite in lai tho ai cia maw. Tua i khua khua kigelh thei lo hi. A gelh nuam lo hi lo. In Tedim khawng ah zong tua a kumpi ing bawl. Ei vengin ei mi tengin bawl cianga Zomi Nam Ni ci thei. Ahi a tua kumpite in ah township level a kibawl cianga Chin Myo-ta Ni ci lo phamawh. En tua ciang khen zawh nading thahatna nei nai lo i cianga tua i lawmteng hat level i ut ut in ci thei ve ni ne. Ai na, dena siapa gengen teng pen a kideih lua kithei lo hi lo. Ei bek thei lo, mi khempeuh in thei. Meeting i bawlte sia Tuanno dak tua, Tuanno na bang gen hiam cih leh, Colonel pa gen bangin no lau lo maw a ci, a kilau sa kio mai ve. Tua hang bek hi khat maw. Tua khit tak ciang tua i gen khempeuh tuna, tua 2010, tun tu laitakin ah Tedim a pawlkhatte in ah Khamtung mi cih tawh Chin State ah Khalkha lai a te nuai a lau lai a pha vai maw. Zomi lo in Khamtung mi cih tawh khat om lailai ei tua. Tedim culture khat om in a tua. A lai pha teng gen hi na tua khat. Om in ah, ei sungah tun tua, 2015 pan 20 kala hun sungin ah, ei mi bil hangin ah hiah, mualtung mite in ah, parliament ah, i identity sungah Manglai i khaya tawh ABC tawh gelhsak un. Tua i kei le ka min uh kisim thei lo hi. Kia bang bah tawh i cia bawn zan nan liang ai maw. Van Thio bang pen kigelh thei lo in ah, Ban Thi Zu hi in ah, a khua uah Ban Thi Zu a miam ci leng a khuapihte un om kei ci dei maw, thei kei ung ci, zang kei ung ci dei ve. Tua bang dan a suak thei lote parliament ah thu kisung in ah hong pass lo. NLD hun sungin ah. Tua khit takte Myat Thawn U tua, galkap lam pana minister pa Khalkha pai laitaka Khalkha ten thu sung leuleu a gen leh, hih zum lai tawh kisai in official le lai kizang pen Kawl lai ahih manin ah kizang thei lo ding hi a cih pen. Hun hong paipai, hong paipai tawmna teh, i passport bawl, i bawl ding teh, a hun a tun teh ci ni. Biakna lam pau dan. A hun a tun teh kuamah gen lo a, hih smart card bawl un, bawl un cin, tun passport i bawl ding ciangah tua smart card lo tawh nidang a i gengen pen, i thungetnget pen ci ni. Pasian hun a sak teh tun tua Zolai tawh kia bang vum zanang kigelh sinsen na li. Khat veivei teh i Pasian mah muang tentan leng maw tawh. U Kam Lian dan a lot dua min tua hong gensak leh teh thu na ngen ua ci dan in ah. MP khat in ah thu na ngen ua ci ziauziau in ah. Tua dan mah in ah thu ngen leng zong piangpiang lo ding hiam cih khat, ka ngaihsutna hi in ah. Dena i cihcihte pen kigelh nuam lua, gelh khuang kipia lo. I Saibuat peuhmah, a sia mong no thawn thei peuhmah dih ven. Lai hong hih kei un cia hih hong phal lo hoih mana kici nai lo hi in ah. I khua khawng zong maw, tuate i laizat dan bel, kei bang me pong bawl in zong, sawt lo in ah hiah, hong zuak ning in ah, fan zonna kawmin ka nasepna. Laituite bangin ah hong pai in ah hiah ka bawl khit teh, L double na koih kei leh hong ci lian ahih ciang phiat kik in a koihsak kai ve mau, he de ahih ciang maw, lai ding pen. Lai hi lo hi koi, lai hi ci mawk ahih ciang. Va pai in ah ka print ma tawh va khel kik kai ve maw ci bang, amau khua de de cin ci bang dan. Hi in ah tua i gengen teng pen ei teng i sep theih hong hi pha lo ding in ah, hong kah ding MP te in ah thu hong sung ding uh e mate. Tua ahih kei leh ei tengin a koi a thu sung ding a, zizete bawl hang a, i man tua lai teng koi a kikoi a kuan bang sem a. Tua kei aw kum nih teh Zosuan tuailai in statement bawl hang a, tua laite koi a maw kuan sem ding a. Tun kua bi zu sung am hiam? Tua mah i bat loh nadingin ah, tua i MP dingte tua sawn ding hang a, amau zong tua i deihte Ahi zongin ah a baih het loh ding khat ah MP ngah hangin ah ruling party hi nai lo ahih manin leh a tuate khempeuh i deih bang ang piang zang zong lo ding ahih manin ah lamen lawlawm loin ahi zongin ah amau tawh na seh i sepkhop theih ding tua vaikhak nuam ing ei. I lamet luatte lamet lah bat lohte ei tun hiah khat hong genteh leng tua Tayinta Chin Zi Ya Uan Zi Zamai ni in ah Falamte khat in tutung a ngah hiam thei keng in ah tua in bang gen mawk hiam cih leh vanleng sap kiamsak ding, dollar man kiamsak ding. Bang teng ahi a tua teng ken ka sem ding ci zen e. Sagaing Division a tua thu nei lo penpen ding Uan Zi lak a tua in ah tua bang a me zong vo zong e maw ci ni in ah i ngaihsutte aw hi khat tawm khat kisam ai diam ci nop huai e. A thu nei lo penpen tua Tayinta Zi Za Uan Zi te beng Uan Zi lak ah ai Uan Zi bel hi bilbel kei bang badem kai bel Uan Zi ut bong kai ciam aw ka ngah lo ang ci ni in ah tua i ciangin ah tua MP te zong i lamet luat leh i deih bang kei leh heh suak zel i ciam aw. Lamen lo lo ding ahi hangin thusun huan parliament a nei lo amau hong nei ding ngaihte tua tua sawn dingin a kisap leh tua maipha va ngah in ah Central Minister te kiangah thu sung theihna hong pia lelleu amau thu ahi ve. A gentehna ding in ah tua bang khat a sawmawng hun sung khit deuh ciang tansui hun sung a ci ni. Kachinte bangin ah biakinn hong ngah awi ve maw? Tuate Chinte in zong biakinn mun ngah i Zangkong Sanchiau ngah. Tua bangin ah a thuneite kiangah va gen lelleng Zangkong khua leitang a tam mahmah hi. Tua a thuneite maipha va ngah lelleng maw tua mai va mu lelleng hong pia leng amau thu ahi ve. I Tedim kalsia ding ahi zong tua mun khat kisam ci in ah MP ten thu hong sung thei en la a kisam takah a mun zong en va en ding e. Tua ci thei leng pen hong vang mahmah ding tua i lametna teng cih pen leh tua ni hong suak cicia hi cih khat bel ka lungsim a man tua teng leh dena i pawlkhatte a sem nuam lo uh a thei lo zo lo kisem thei lo hong phal lo uh Kawl lai bek a gelh ding hong cih uh cianga tua cianga tung hih lam tua tawmphat hong hawm sawn ding hi ka lungdam hi.